Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan buat konektor masker dari bahan bunga yang kemarin kita buat. Terus kita ada tambahan pakai kain satin warna hijau. Terus kita pakai kristal Ceko Dove warna pink sesuai dengan bunganya. Baru kristal Ceko yang bening yang 4 mm, ini yang 10 mm ya guys. Baru kita tidak lupa dengan yang bling-bling yaitu diamond variosa. Baru kita pakai kokot udang, ini namanya kokot udang ya guys. Kokot udang ada satu pasang atau dua ya. Terus kita menggunakan tali pancing ukuran nomor 20. Oke, kita menggunakan alat gunting, lem tembak, ada juga jarum buat jahit daun nanti, dan benang. Oke guys, kita ini ukurannya kurang lebih 8 cm atau 7,5 cm. Oke, yang pertama kita lakukan, kita potong 7 x 7 cm ya guys, atau 8 x 8 cm sebanyak 4 lembar. Jadi ini kita bentuk, ini lipat, kita lipat seperti ini segitiga begini ya guys. Lalu kita jahit, ini bagian di sini kita jahit dulu. Kita ambil dari sini dulu, agak melengkung ya, dicelujur jahitnya. Gini jadinya ya. Baru kita dari sini kita matikannya di tengah. Kita gunting. Untuk mau rapikannya kita gunakan mancis seperti ini. Seperti ini ya, jadinya seperti ini guys, ada 4 ya. Nah, kita juga menggunakan kain flanel 2 lembar, ukurannya sekitar 6 x 4 cm. Ini kita bentuk oval seperti ini ya guys. Kita ambil sesuai dengan kebutuhan panjangnya sekitar 2 meter ya guys. Ini dia posisi tengah kita pasang. Ini dia posisi tengahnya, ini ada 2 begini. Ini kita pasang kemari, kita tempel, kita lem tembak ya guys, gini. Sebelah sini juga kita lem. Baru kita timpa begini, baru ini kita lem. Setelah jadi seperti ini, nah ini kan ujungnya, ini talinya ada 2, ini memang 2 gini ya, nah 2. Terus ujungnya kita akan masukkan kristalnya, ini dia ya. Nah, kita masukkan yang 4 mm itu yang bening satu-satu ke kanan dan ke kiri. Baru kita masukkan yang ini, yang pinknya, satu kanan
satu yang kiri, masukkan lagi yang 4 mili, satu juga. Kemudian diamondnya, nah diamondnya kita masukkan seperti ini. Ini kan ada lubangnya ya, ini dia, ini lubangnya di sana, masuk sini. Masukkan gini. Oke, seperti ini dia. Oke guys, seperti ini ya. Baru ini untuk di tengahnya begini, masukkan sebelah sini, baru ini dimasukkan yang ini ya, yang sebelah masukkan ini, baru yang ini masukkan ke sini, jadi dia menyilang ya, menyilang seperti ini. Oke, ini dia guys. Oke, kita buat lagi sampai panjang konektornya itu ukurannya nanti sekitar 25 cm, kurang lebih 25 cm, sesuai dengan kebutuhan kita, karena kalau dia terlalu pendek juga nanti dia terlalu ketat kalau kita pakai masker. Oke, ini lagi silang, masukkan dulu satu, silangkan, cuman ini dia posisinya gini ya. Nah, ini dia. Jadi ini kita tarik. Ini dia guys, dia keren. Ya udah seperti ini dia, maka kita masukkan ininya, posisinya ini ya, gini ya, ini masuk begini, ini guys, nah gini ya. Jadi ini bagian di atas, yang ini bagian di atas, ini yang di bawah seperti ini, karena ini mengikutkan diamondnya. Diamondnya kan posisinya seperti ini, jadi ini yang gini, jangan terbalik. Nanti kalau udah selesai, kalau terbalik kan lucu ya. Oke, baru ini masukkan lagi, ini masukkan kemari lagi, jadi double 2, dan ini masukkan juga lagi dari sini, masukkan kemari. Oke, ditarik, kita balikkan seperti ini, kita ikat, ikat lagi, ikat lagi, ikat lagi, ikat ya. Oke, nah baru kita potong. Ini ya guys, untuk sebelahnya juga seperti itu. Oke, udah seperti ini, kanan kiri ya, matching. Baru kita masukkan kokotnya lagi, kanan kiri.
Oke. Ya, seperti ini ya guys. Ini kemudian ini kita pasang di sini. Ini kita gunting seperti biasa, ini digunting. Baru ini ini guys, ini dia. Ini dia konektor. Oke, jadi konektornya seperti ini, biar belakangnya rapi. Jadi tinggal gini aja. Oke, seperti ini. Sudah konektor masker, boleh pakai seperti ini.